Aha, aaku mayianai dii siku hizi ena natii ntare. Aketaa doi apa enchekut. Kifaa naa kitum mayianai sii ejo airorie amu mesidai tena naasita. Haki mesidai inia. Ajo naa peepuku te sukuul. Naa venye ninye apa ning'en ninye te sukuul. Nikirorie ata tenaa kelo nelo aliki mzazi enye nelo aliki. In fact maape taa dii ninye saai aatumore. Eton naadoi kipuo ntare nikipuoyie enkang amu emuto, si ndio? Ee emuto doi ninye. Sawa. Alda, Mayiana, supa. Supa. Mayiana, kejaa? Sidai. Kai daa apa iima? Ntare naa katii. Ajo siku hizi metaa ntare itii. Ng'una meeta olchekut. Neeku kai nikigira atumo te sukuul. Aming'oruni te olchekut? Meetae naa olchekut nemeetae nchilingini ebaiki naa. Niro yie amu apuku. Ee. Oi kikoino. Anyo desta naa iltung'anak tenkang' amu mirita dii irkulie ntare? Oo nena nanu ake naidim airita. Aa meetae oshi nkulie kera tenia ang'? Anaa metii naa Eemaka apa nkulie. Yote? Neeku iyie oshi last born naa? Pee kigira aishorita ntare, keyieuni aitoki pee kiyam iyie ina itodolita lelo tung'anak lenkang' inchi, si ndio? Aya. Ai, nyoo dii Ninye naa amu amaa naa te Mee kairita nanu ntare ometumi olchekut. Aa kinchoori naa amu. Amaa naa ntare e papa amaa abaiki ninye tenaa kaemi mee ninche naa kishoori. Ai me eji ishoori ena iyie orpayian lino kenya loishoru. Oo teneemi nkulie. Ajo tonya Mee keishoori ninche kenya eishoori tenekeyieu neemi nkulie. Neeku iyieu dii taata nipuku te sukuul? Ntare naagira airrita amaa taata naing'ua ntare. Ai Mayiana igira taa iyie aikosea pii tene tenaa aitoki igira eji iyie aiko aishashaki ilo papa lino mikintayu te sukuul. Mikintayu. Ore sii taata enitiu Enkiti tuto. Omeetae nchilingini. Ng'ura taata enitiu. Ungevaa school uniform. Mara nkilani ake inchopito tana nanu. Ah, nkilani nara ishopito lakini yiolo akili, yiolo akili merisio yiok. Ai Mayiana nkuna nyi tobolo akili. Tobolo akili tayiolo ajo kuna bukui netii maisha ino. Tobolo sii akili kidogo Mayiana itung'ai shida niata. Na yiolo ajo yiolo kusoma ninye nikilotu nikiret te maisha ino. Mayiana Eh, ukweli. Nilo airorie mzazi ino nijoki kayieu nanu nalo school amu kayieu naaku e lawyer anaa naaku daktari amu saai teniaku daktari nyoo iyiolo. Nanu iyie. Paka Ya, kuna daktari nining'o. taisapa. Nining'o entoki naajokita nanu iyie. Fikiriai taa tobolo akili ino tayiolo ajo nyoo iasita. Atua kuna bukui kuna nikinyeita yiok kuna. Ore after kuna bukui Ninye nikiponu aaret. Ninye nikiponu aaret. Amaa taata teneaku sai inji etiu sai Ntare taa yiolo amu amu tenibulu tenibayie anaa yiok itaarara kitigiligile uso ama enchekut. Ngurai Enchekut nisomea kitumuta niata pol enkiti dama akili. nkerai ang'. Amaa abaiki ntare meyieu olchekut. Keyieu Amaa ninye. teneyieuni neyieng'i. Amaa teneyieuni neyieng'i tiaji etumi ntare tenaa meetae naa olchekut. Amaa kirrag ntare tenkang'? Amaa papa lino amu oltajiri looltajirini. Enking'asia. Oltajiri Oltung'ani oota ngarrin uni. Amaa taa ntae amu iyata ngarrin uni. Neeku Eji. nchoo mikintayuni te sukuul Mayiana eji piitum airita Airrita ntare. ntare amu miata ninye iyie akili. Nkiresat ake nenia. Mera taadii kiresta. Nchoo Mera ade taadii pilotu kiresta. airegret Keji baadaye. doi oshi etejo apa orkonoi Alau entoki nanya amu nanya amu kanya kanya enkiok enkiok neming'ani. Taanyu Neeku yiolo naa Akaiming'ani taanyu nanu. ajo kintosi iyie kuna yote. Ijito naade iyie. Iyie nijoki papa lino papa kai nanu alo sukuul. Kai nalo sukuul ng'oru olchekut amu iyata ropiyiani ninkunie. Pesho daa amu ore ninye aitoki iyie iyie ketiu anaa iyieu iyie nipuku te sukuul. Ee Pesho ake miyieu piitum ninye iyie papa lino sukuul. nchilingini. Mayiolo taa. Bora ake inia amu keeta papa lino Aa ropiyiani. nanu apa natiaka koon shomo ntare. Ah isoma. Shomo naaduo entiaki oltung'ani apa latiaka. Maidi kitiaka. Nee papa apa latiaka nanu shomo ntare amu meetae olchekut. Ninkubali iyie. Oi paa kaanyu duo ntare ang'. Olee ore taa iyie imoda taa iyie nenkersas. Ore taa iyie Amoda, imoda amoda. enenkersas. Kirara ore ena akili ino Oshiake naa kiraga apa iyie flat. Ng'urai, kejokini doi ake oltung'ani iima ene lakini miyiolo tenaa ketii nyoo eululu tedukuya. Fikiria Miyiolo. esiai Ee aululu. Ah aiya emwana. Enyeita orkonoi intare inchi. Ng'ura naaduo taata naishaakino kisomate wapi? Omisika. Ng'ura taata ajo enkata etamadii intare ang'. Ng'ura sii ajo eturia ntare ang' taata. Opikwe. Kweta. Ai. Ore taa ninye natii mikianyu oldia metamayiana. Amu kadolta naake ajo yiolo kulo tung'anak mera supati. Odo pigira aitaku naajo ntae naata akili sapuk. Kiata mera dii kiata akili kiata daa akili nikintumia. Lakini mera naa kintumia akili nikianyu ilowuarak metamayio. Hakuna. Ai hakuna. Amaa taata toki nche kuna ayiok okulo diein. Tenaa keyieu neera ildiein. Amaa taata tenaing'ua nkishu nirita dii ng'ae nalo sukuul aas aa nyoo nyoo sukuul. Milo aisoma na Aisom nyoo. Ejo aisom Milo nyoo? aisom bukui. Aisom bukui piyiolou piyiolou intokitin natii Amaa dii nche kuna mee nkardasini ake nche kuna. Mera nkardasini Nisomi kuna. tenewueji Kifunza kuna nisomi tokitin kumok. aifunza Ng'ura nyoo. yiolo taata ena, yiolo taata ene North America. Niyiolou ajo Kama ena America kanu kenya ile ena. Ena Africa ketii. Mera Africa. America. Ata tinimi- Ata America. Ekitii dii lakini yiolo enkolong nabo kebau Africa. nikipuo. Ama dam Neeku yiolo kenya nilotu iyie niregret nijo tenaa apa kaisome Kama apa kalo kaisoma ake abaiki nanu. iltung'anak aja loisome Ama dam yiolo taata inkuapi pookin e Africa. Mjo Yote yote. Ama hata nayiolou. Tinilo Kalo school ena niyiolou. enda nang'akati. Tinilo school ni mera Laikipia itii. Tinilo school niyiolou nkuapi pookin. Niyiolou abaiki Laikipia vizuri. Lakini ore taata tenkang itii, suam ake itii. Encher Suam ake itii. Irmasher Ah, entigira ntae ntae kuna kuti irmasher yiok meitoki irmasher abaiki loonkishu ake irmasher ake yiolo Yiolo iyie enetii. ajo yiolo ajo nyoo nai affect enker yiolo ajo Meyiolo daa Eh, kayiolo ajo irmasher. anining'o dei yiolo ajo nyoo eipasu enker piikoni peetum afya sidai anaa piikaja Mara keitukui ake toltip. Kaata enkiti zawadi nayieu naisho. Amu kadolta naa ajo iyata shida abaiki nkiti shida. Shida nyoo? Ai shida kiata kuna tare ate. Keeta dii keeta dii iyie shida. Keeta ntare. Eh, keeta shida tejo shida. Amaa dii tenaa keeta ntare naa ng'ura nkilani naishopito. Kaata naa enkiti Ama zawadi. kuna Naa keyie abaiki at least pikinkonyi ainua ning'ura namuka ninye ninchopito. At least naa akeyie neeku kai nanu aisho nkiti zawadi amu kayiolo ajo iyata shida ketii Maata nanu Ore shida. keeta abaiki noshi kuti kilani oontoyie naa kayiolo saai ajo miata. Neeku kai nanu aisho at least naa piitum si ndio? Kaata dii nanu kilani. Miata noshi oontoyie si ndio? Miata. Yiolo taa kuna shilingini. Miata. Ntosho natii. Neeku kaata taa nkuti shilingini tenewueji naayieu naisho. Sawa? Ai, tenaa ropiyiani. Naa yiolo naa kuna shilingini mikintumia oshi iyiok ne Kenya neeku indim ake aawa nilo naa aichange sawa? Yiolo ena 1 euro sawa? Ngeji euro. Nilo naake iyie aichange nilo ajo 1 euro tena shilingi lakini kintaki nchilingini kumok. Ore at least ena nko naaduo kinyang'u ena noshi kilani eatua kajo kuni. Yiolo ena tang'asa siyie nchoo naadii nkulie e Euro. Ah, yiolo taa aitoki ena keigero ena 1 pound. Naa yiolo naa kuna keitayu inchilingini kumok oleng nindim ainyang'unye nkilani eatua ninyang'unye nkulie toki mavazi naaduo kake eoriong mpaka namuka nisilie abaiki enkwe ino naa nilo aishanua aitobiraki amu kadolta ajo ishakayie oleng. Alafu naata nkulie tenewueji. Ore taa kuna kayieu nilo ainyang'u ainyang'u nkilani sidain amu ore kuna kikumok kuna oleng. Sawa? Ne Malawi naa kuna. Neeku kayieu aitoki niya kuna. Idol kigero Malawi. Aka nabo eshomo ina kop. Anapa kipuo yiok. Midol Ketii ina dii iltung'anak pikijo Ore ena masomo kuna bukui ninye ninye epuo nikincho. loopuo. Ninye nikincho kuna tokitin. Yiolo saizi kuna nikitumo yiok kuna shilingini zawadi naishooki abaiki ninche yiok kwa sababu kigira aipita masomo. Idolta kuna idolta ntokitin nikinapita yiok ntokitin e maana. Emaana Yiolo sana. ena esimu naake naa inap ake sukuul nilo aisomare nindip alafu ntadamuaki ninye pikiwosh nkiti pisha naa abaki at least Nikiwosh. nikidamunye iyie naa tinitoro iyie aaku enchekut pii. Neeku yiolo naa tene kayieu naisho kuna shilingini nko naaduo. Ntoosho orgoo piitum nkumok. Woi! Oonkishu nchi kore. Anaa iyie dai natii ata aitoki. Katoboloka duo nena lokeri naing'uaki metadaata tine. Oh. Oh, nee keji aida ena. Keji ena iPad. Ninye oshi kintumia te sukuul nikijing'ie internet aadol ntokitin enkop pookin. Neeku keji ena iPad. Ninye oshi kintumia te sukuul. Ah, nee kewosh dii abaiki Kewosh pisha. vidioi newosh picha, kewosh ake kila kitu. Yiolo sii nikinjaribu enkiti pisha naakeyie at least nikidamunye iyie. Lakini tadamu taa tiaki papa lino mikiwa naa school amu school taadi sai everything tenakop sawa. Yiolo ake teneeku mitii school niaku useless miata abaiki value tenakop sawa. Nilo school nilo aisoma alafu nitum orkasi lino niret taata ina kata intoiwuo inonok mera sai ijo ilotu airrita ntare. Nchoo sai wazazi eirrita ntare. Nilo iyie school nilo ayiaki koon orkasi sawa. Kilotu doi abaiki likae tung'ani nikilej. Tenedol ajo mitii iyie sukuul nikilotu nikilej Ama nikijoki taa oshi kayieu naasa. naem sijui nyoo. Naa iyiolo aitoki ninye mitoki eeta. Yiolo ninye Kilo ake irmaasai nilo aitam osina. kiponu Kwanza ake irmaasai irmaasai. nikimiri anaa enker. Neeku kiponunui nikimiri nikinchori ibanyita ama sai itii Ibanyi. ibanyi nyoo ninye iyiolo iyie Nye taata ateyiara. iyiolo Yiolo taa abaiki. aing'ola nyoo orgali aing'olaki Orgali. orpayian niyiolo aing'olaki inkera inonok tinincho taa sai ibanyi iyie. Neeku shomo taa tadamu Miyiolo tiaki abaiki papa ailea lino. enkerai Shomo taa tadamu tiaki papa lino. Naa tiaki taa dii ira serious. Sawa? Juu hata sisi kining'ito abaiki iyiook vibaya teneeku ulikuwa Teneeku itii iyie classmate enkang. wetu eji neeku mekure sai itii iyie sukuul itaa sai iyie ing'ura dei kinterua ninye abaiki apa uso ainyala itoroka apa juu ole dama kila siku. Ng'ura da. Ng'ura da ore aja itii sukuul. Ng'ura namuka. Neeku yiolo nena shilingini naishoo. Yiolo nena shilingini naishoo. Kayieu naa kajo alotu Inyang'ua nkulie Ore namuka namuka naake. enye. Ore dai iyie. Ore dai iyie keimu irkumok. Ore dei aki. Ota iltokitin oltoki Ode naa keimu irkiku. loisotok okuni. Okuni. Ng'urai dei. Ode Kaa aibu irkiku. sai ena niatata ntare. Kore duo. Neeku huu nanu matoosho enkiti picha at least naa iyie abaiki nikidamunye naa iyie sawa. Yeah. Yiolo taa aibung'a, yiolo taa atoosho. Nyo nanu matoosh pooki. Ore doi embung'a ena kitabu peelio iyie abaiki at least ajo isome naa abaiki iyie kidogo. Takwenia naaduo. Shikati. Shikati. Shikati tadadada. Chapati. Chapati. Ai, mera chapati. Takwenia naaduo nchopita. Nchopita. Aha, nelde orkiti murrani loota enchashur nemetii ninye abaiki olalem. Enchashur emit ake enapita. Enking'asie aing'asie nanu. Naa enkini Naing'asie murrani dei. lala. Owene. Waa kiyiok. Roro iyie tenkaina. Aha, lomurrani. Supa. Rorokaki. Lemurrani. Supa. Ore olalem lino. Ajo nemetii yau. Anaa kitirikine. Aya kidol naa. Kekini taa sii ena kiti murrani. Neeta dii mpaka eji entoki empuya naa naitukore tenelo. Idolta dii ene neroja ketii osabuni. Hei, ketii naa ena kitoduaa osabuni. Ee, netii empuya siadi. Empuya naa kopij etodua.